Lá Spraoi san Ardchathair. Chuoi Siobhan agus a máthair go dtíon Tairfort le Maclainn Spáine Sofia a bhailiú. Chuir siad fáilte chríomhfuil rimpi. Bhí an túfas daoine ag an airfort agus idir bís le fáilte bhaile a chur ribh gáirde agus an Ngaelta. Ba léir gur Sofia ag súil go mór leis a toras. An lá na dhiaidh sin chuaigh Siobhan agus Sofia ar thoras bus timpeall na Cara, chuaigh siad go Sráidí chonaill. Chonaic siad an spíce agus ardifig an foist agus thug siad cóirí gon luas faoi deara freisin. Rinne Siobhan chuir síos go Sofia ar na níthe seo go léir. Tá an chomarthú gur bhain siad tainneamh as an toras. Thug siad cuairtear choláiste na tríóide. Chonaic siad leabhar cheannanis agus an leabhar lanáda. Bhí an áit dubh le daoine agus bhí scuaine adán. Is dóilm gur isiad rud éigean sa bhíolan in na dhiaidh sin. In na dhiaidh sin arís bhain siad lán agad súil as na hintais eile ar fad a bhí le feiceáil sa bríomhchathair. Thugad ar cuairtear fórcin chrócaí agus ceapan ar bhain siad tainneamh as an íorsmalanna an. Chuaigh siad go stáide bhíomha agus gáidí na nainmhíthe in na dhiaidh sin. Ar deireadh hir, chuaigh siad go hárdaglas níomh pádraic. Thugad ar aigéan sin ar chráid grafton le siopadaireachta dhéanamh. Ceapan nar a pín rua fách acha. Bhí siad tuirse tríochta tráite ag i buinte seo. Bhí idir stiúchaí leis an acras chumá. Dí siad béilí blasta i míl an Gholanta agus cha go leor ama ag i mbord i caint agus i córa. Bhí ticid go ráma chuthanáirithe ag Siobhan go níthe sin. Thos an dráma ag a chochtachlog. The Field le John B. Keane a bhí gáiléirú. Bhaile siad a dicéid ag an deasc fáilte agus dág siad a gótaí sa chófra. Bhain siad tainneamh as an dráma, bhí lá an chéad scotheacha.